Hello. Ai le. Lungdam ei. Kei pen dena hong kizasak mah bang ka min Sian maw. Ina, ka min pi pen Go Sian Tuang. Tulsa ka tun pen 2008. Hi na tun kum 10 pha nai lo deuh maw. Kum 10 ka cih ciang kei kum hi lo, Tulsa ka kum. Ina, Pasian hehpihna tawh tun Far East pawlpi ah tu laitak Pasian nasem a ka om laitak hi. Tua kawm le hih sangkah kawm maw, hih theih zahzah in how are you ah, hih worship arts cih tawh kisai le music tawh kisai tu laitak sang ka kah laitak cih tua kei thu ina ka khankhiatna, ka suahna bel Tedim, Tedim pan kua teng i om a le guai. Ye. Tedim pan maw, Tedim pan khangkhia. Tuate Yangon ah Lai Siangtho sang kum 4 tang bang kah ina, kum 4 kum 5 tang, tua ciang GMI sang ah zong kah. Tua khit ciang Pasian hehpihna tawh UK ah kum 1 Pasian ina aman nasepna kihel dingin a hun pha hong pia, tua pan ina Pasian lam hong honsakna tawh US tung maw. Ina tua kei a tawh kisai tua teng hi in cin ina tuni ah i kikup ding bel tampi tak om in cin, hehpihna tawh hih dan a lecture cia thungai bekin om kei nin maw. Dotna hong tam kha ding ei, tua ahih manin ah i dot nop le zong i khut lam ina tua ciang i vekpi in kihel khawm ni maw taw. Ina khat kia bek pau cih zong pen cimhuai ahih manin ah i vekpi in ah i theih zah in ah i lungsim a om bangbang tua kihel khawm ni cih tua hong zawn nuam ing. Kei hong bulphuh ding pen true worship, a man biakpiakna ci ding hiam maw? Ina tua tawh kisai hi in cin true worship cih teh, hih taka kigen bek man ina, hih taka kigen bek zui ding cihna hi tuan lo ina, Lai Siangtho ina, Pasian thu umte mah bang Lai Siangtho ina biakpiakna koici gen a maw taw. Gen bek tham lo ina Lai Siangtho sungah amaute ina Pasian koici biakpiak cih pan ina pai toto ding hang a, tu hun biakpiakna maw taw koici dan om to a, tua khit ciang ina a diakdiak ina tu khang pen i praise and worship lo tawh a kikhawm pen kitam khol lo ahih ciang ina bang teng haksatna om thei maw taw, bang ci leng hih worship team ah nasepna ah koici leng lem zaw ding, nuam zaw ding cih lettuih pai maw taw. A masa lam bel hih Lai Siangtho sung ah biakpiaknate en to ni ina, tua khit ciang ina hih tua zat pah theih lian ding maw taw. Bang haksatnate om thei cih maw taw, tuate damdam in en to ni ina. A masa ina Lai Siangtho pua hang maw te. Kua phuai a tam pen? No a bang a le na min uh? David, khat, nih, khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 11, le nih, le thum, le li, le nga, le guk, le sagih. Biakinn a omsate lam thei lo maw? Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 11, le nih, le thum, le li, le nga, le guk. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 11, le nih, le thum, le li, le nga, le guk, le sagih. Khat, nih, thum, li, nga, guk. Biakinn a te lam ngeingai. Na Lai Siangtho na lei na kibang ngelngel in teh. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 11, le nih, le thum, le li, le nga. A lai, a vekin a khatna ngai. Khai leh. Tua leh, tuni-a, tu tunga i thusin ding pen bang tawh kisai a le guai? True worship. True worship, biakpiak, a man biakpiakna ahih leh, tua leh, a true pen lakhia phot zen ni maw? A true lakhia leng bang hi ding? Worship, worship i cih bang a leh, ei pau in ci leng biakpiakna maw? Biakpiakna i cih bang hi mawk a leh, i dan a pawlkhatte bang khual gamla bang hong zin tantan kei in ah. Maw lo, tua leh biakpiakna i cih a leh bang, no i ngaihsutna khat peuhpeuh hong gen vo hih lam pan. Biakpiakna bang a. Biakpiakna cih ciang Pasian biakna cih hi tuan lo maw, biakpiakna a kici limlim bang a. Ei sang a sang zaw, a lian zaw khat pen pahtawina. Tuak mai ni. Thupi sak mahmah khat hun piakna. Ok, no pawl le. No pen kua, kua, kua. Moses, Moses poi. Biakpiakna i cih bang? Ei hong bawl, ei tungah Topa khat om a, tua Topa pen ei hong bawlpa i cih a, tua a bia, tua biakna pia. Ei i pianna maw, i nakpi, a dang om lai na. Om pak lo. Hih lam pawl le, no pen Asap, Asap pawl. Biakpiakna bang? Pasian tawh hun zatna. Pasian tawh hun zatna. A dang e. A lian zaw khat pahtawi piak. A lian zaw khat pahtawi piakna. Hih lam pawl le biakpiakna. Mai-etna. Tua dei ngei ken. A dang e. Zahtak piakna maw. Tentan kisam nawn lopi. Ciah ni, cih ding lai zam ke. Ok, biakpiakna. Tua leh, dena i gen teng pen ei sanga sang zaw khat pahtawina, liatsakna, hun piakna, mai-etna maw, zahtak piakna, a kimu theina leh. Dena i gen thute pen biakpiakna i piakna ding i sepkhiatnate ve maw. Tua leh zahtak piakna i kei leh, a mai-etna cih pen i mit tawh i mu theina, khut tawh a kilawng theina leh a kilawng thei lo thu khat ve. Tua ciah i sin ding thu pen i mit tawh kimu thei lo, i khut tawh kilawng thei lo thu khat a sinsin ding hi mawk i cianga, i lungsim khempeuh i kha tawh i bulh pahpah kei le tawh pen a haksa mahmah thu e maw, telak mahmah thu. Tua ciah biakpiakna cih pen i vekin man hang. Ina Pasian biakna hi nai kei le zong maw tawh, biakpiakna cih, bia cih limlim pen ei sanga a sang zaw, ahih kei leh ei sanga a lian zaw, a hat zaw, ei sanga a Kawlpau in ci leng a ta zaw khat pen liatsakna, pahtawina, mai-etna maw, dena teng man. Ina tua i leh biakpiakna i cih pen tua maw tawh. Ina a diakdiak ina, tua leh question khat dong leuleu ning ina, dotna khat dong leuleu ning ina, tua bang ahih leh biakpiakna, tua dana zahtak piakna, biakpiakna pen kua phat, kua phuatkhiat hi ding a leh i upmawh dan. Pasian ci, mihing. Bang e? Lungsim e? I lam pawl. Biakpiakna kua patkhiat? Pasian. Ok. Vekin man leuleu ang e. Ina biakpiakna pen Pasian patkhiat ahi ve. Bang hang? Tua leh dena i gen tawh, dena i gen tawh peh kik le hang. Tua leh Pasian ina amah sanga a lian zaw khat, ahih kei leh amah sanga a sang zaw khat biak ding nei maw cih dotna om ahi ve maw. Ina dena i donna sa tawh en kik le hang hi lo. Bang hang hiam cih leh Pasian i nature, Pasian i hihna limlim pen biakpiakna tawh kidim pai. Ina gentehna ina mihing khat i hih nak leh bang i hih loh phamawh a leh, i ihmut loh phamawh ahi ve maw. Tua ciang an i nek loh phamawh ahi ve. Tua ciang i cidam nading ina khanaku tanshin i bawl loh phamawh ahi ve maw. I nature ngiat ahi ve, tua pen ut ta leng, ut ta kei leng, i hihna sungah, i sa sungah pak hi. Tua pen i genteh pak theihna. Tua ciang dena biakpiakna bang hiam cih i gennate zong pen mihingte lam panin i sep theih thu a gen bek hi ve maw. Ina Pasian i biakpiakna cih a cih limlim pen a taktak a a kipat hun a nei lo. Bang hang? Pasian pen a tawntung Pasian ahih ciang Pasian a om khit nungsang biakpiakna pen tua hunah a na om khin. Cihteh Pasian ina a dang khat bia cih hi lo ina Pasian i hihna limlim pen biak loh theih lo a, ama hihna limlim tua sungah a dimsa maw tawh. Pasian hihna sungah biakpiak loh phamawh cih tua quality, tua a yichin pen om khin. Tua ciah Pasian i cih nak leh tua sungah a kihel lo a phamawh pen bang om hiam cih leh biakpiakna, biak loh phamawh cih tua om ahi ve maw. Ina leitungah Pasian tampi tak om ei. Buddhist-te Pasian, Islam-te Pasian, ahi zong Pasian tampi tak om napi in ah, ahi hang tua Pasian dang khempeuhte, tua Pasian dangte khempeuh pen mihingte in ah Pasian ah a koih ahi ve. Aw, nang pen Pasian in ah hong bia nung ei ci-a Pasian ah a ten uh e maw. Ahi hang tuni-a eite biak Pasian pen tua dan, tua dawh ei bawltawm ci hi lo in, a Pasian ngiat in ah eite hong bawl hi zaw, amah bia ding a hong bawl hi zaw maw. In ah tua biakna dangte tawh kilamdanna. In ah tua leh, a diakdiak in ah ei Zomite i background pen hi takah ci se leng, a tamzaw inn lam i cihte Kawlgam, Khamtung gam pan a tamzaw a kipai maw taw. In ah hih lam pan a khangkhia zong kiom sam in ci. Ahi hang i tangthu leh kankan kik le hang Pasian i theih pen sawt nai het lo. In ah a kum za cinna bel, kum za cinna i bawl nangawn zong tua pen sangmangte hong pai kum ahi maw. Hong pai ua zong i vek a Pasian kimu kim nai lo. Ahi zongin ah gupkhiatna thu hong tun a, in ah tua ma i nuntakna pen bang hiam cih leh dawi kibia, kau kibia kici maw. Kei zong a bia ngei cih dan bel hi keng in. Ahi hang dawi biakna sung pan a Pasian in ah amah i khuavak hong tan in ah a maipha hong pia in ah tu a nungta Pasian kibia. In ah dawi i biak, dawi a kibiak lai in ah, en dawi bia lo i ciang maw. I pu i pate in ah dawi a biak laitak un ah hih i lak ah dawi biakna tawh, dawi a biak hong ci lo kai maw. A thei ngei maw, lai a sim ngei zong dawi a kibiak ciang kikoi ci hih cih a thei ngei i om na lo guai. Phuisam, phuisam cih ciang koi dan? Ha. Awng. Ok. A dang e. Phuisam. Tu lai pau hi leh a thunget dan suak ve maw. Dawi kiangah thu ngen. In ah, tua ciang, kei theihna ciangciang ahih leh sisan tawh, sisan tak loh phamawh ahi maw, dawi a biak uh ciang. In ah tua ciang dawi a kibiak ciang pen bangci hiam cih leh, den a i gensa mah bang zahtak man leh lam mai-etna cih hi lo zaw in ah a kilau man a dawi kibia. Bang hang a kilau hiam cih leh, aw, tua dawi in ah, gentehna in ah, tukum an hong piang kei kha leh, an hong piansak nading ciang mai-etna le launa kihtakna tawh dawi kibia kici maw. In ah ahi hang Pasian i biakna pen dan hong pia ding cih launa tawh kibia hi lo. Ama hihna sungah Pasian biakpiakna kidim ahih manin ah tua Pasian a bia hi hang cih, bang hang a Pasian bia cih i cih, tua i theih ding thupi maw. Hehpihna tawh khat in ah, Piancilna a lian 2, a neu 7. Limtak ngai ni maw, hehpihna tawh. Topa Pasian in leilak pana leivui tawh mihing bawl a, a nak sungah nuntakna hu sangsukin, tua mi pen leitung nuntakna a nei mihing hong suak pah hi. I zom a hiam? Bang ci a leh? Pasian in ah, a nak sungah nuntakna hu sang. Nuntakna hu sang khesuk, ahih kei leh muamsuk maw, lungdam ei. In ah, hih mun ah Pasian in ah, bang hang a Piancilna lehpai hiam cih leh, Pasian in ah na, mihing a bawl ma in ah leitungah a om nikha, aksi, singkung lopa, tuite, leite tampi tak bawl in ah thu pia hi ve maw. Piang oh, piang oh, piang oh, piang oh ci-in piang. Ahi zongin Pasian in ah mihing hong bawl ding ciangin ah a tua mah hong bawl se. In ah leivui la in ah tua pen mihing lim a, mihing lim hi kei in ah Pasian in ah ama lim le ama mel a bawl in ah tua man cia bang cia, den a Lai Siangtho simna ah nuntakna hu sang khesuk hi ci. Ahih kei leh nuntakna hu muam. Tua pen hih bawlsa na a dang khempeuh tawh i kilamdanna tua. Pasian lim le mel i cih pen tua hi ve. Bang hang hiam cih leh aman ah ama i sunga om a kha pen ei sunga hong guang ahih ciang tua pen nuntakna a nei ve maw. Ganhingte zong nuntakna nei mah ei. Ahi hang kha nei hia leh kha nei lo. In ah tua ciang a Pasian in ah hong bawl cil limlim, den a a masa i gen mah bang Pasian pen ama hihna limlim pen biakpiakna nature nei ahi ve maw. Tua ciang a Pasian in ah mihing hong bawl ciangin ah a kha, a hu hong muamsuk ahih ciang a mihing khat ah i pian nak leh ut ta leng, ut ta kei leng, biak ding khat a kizong tek ahi ve. Biakpiak ding khat a kizong, bang hang hiam cih leh tua pen Pasian in a bia ding a maw taw. I nature, ei ci le sa sung, ci le sa sung cih lian hi kei in ah, ei hihna sungah a bia thei ngiat ding a Pasian in a khang muapsa maw. Tua ciang mihing i hih nak leh biak ding khat a kizong hi ei. Pasian, tua lakah Pasian hehpihna tawh eite in a nungta Pasian a kibia kha. Tua lo, Pasian, a nungta Pasian a bia lote en leng zong biak khat tek ta zong a nei ve. Tuni in ah, hih gamah a lang mahmah pen bang hiam cih leh, Pasian om kei ci a, atheist te maw. Tuate nangawn in zong Pasian om kei cih upna a bia, biakna upna khat mah a nei ve maw. In ah, cihnopna ah mihing khat in ah i pian nak leh, biakna, biak ding khat pen a kizong tek, biak ding khat ta pek pen a kimai-et tek cih hi in ah. Tua ahih manin ah mihing ah i pian nak leh Pasian in a kha hong muam, a kha tungtawn in ah biak ding khat a kizong hi cih tua pen, mihing i hihna, Pasian in ah ei mihingte pen special a hong bawlna maw taw. Tua ahih manin ah den a cih mah, biakpiakna pen mihing a zong hi lo, Pasian a bek ahi zong a ngah ding a kilawm Pasian bek i piak ding, tua pen thupi mahmah hi cih. In ah, tua leh Lai Siangtho sungah en le hang den a kong gensa maw taw, Piancilna 1 le 2 sungah bang kigen hiam cih leh, Pasian in ah, okay, dotna mah hong zel in ci. Biakpiakna i cih pen bang hiam cih tawh, tun Lai Siangtho tungtawnin en to ni in ah maw, Piancilna pan. In ah, den a i cih mah bangin ah, Pasian in ah mihing hong bawl ma in ah bang bawl a leh, van le lei, ni kha aksi, singkung lopate bawl. Okay, na khat bawl, na khat peuhpeuh bawl i cih ciangin ah, a bawlnu a bawlpa i idea le a bawlnu a bawlpa i hihna pen tua sungah om ahi ve maw. Gentehna in ah, gentehna in ah, bangci lang hoih zen ni a. Gentehna in ah, ken mawtaw khat bawl nuam ci ni. In ah tua mawtaw khat ka bawl nopna, mawtaw khat bawl ding ci-in ah kipankhia in ah, tua ka bawl ma-a bang hih ka hiam cih leh, ka lungsim sung ngaihsun masa ka hi. Hih mawtaw pen, oi, mawtaw bawl ngei ci-a, hih dan a bawl thei zaw, ka lungsim sungah tua pen tua cih ding maw, a kongkhak ding, koici bawl ding, a pei ding, a engine ding, a kisamna teng bawlbawl in ah, a tawpna, a tawpin gen in ah mawtaw khat hong suak. In ah tua mawtaw pen hong man ciangin ah bang kici a leh, mawtaw, mawtaw bel kici in ah, a bawlnu a bawlpa mah kikawk kik ahi ve maw. Tua nu i bawl hi, tua pa i bawl ahi, ahih kei leh tu hun ah a company tawh kibawl ahi ci-a, gentehna in ah Toyota company te bawl hi. Tazeih a kikhen ahi ve. Na khat peuhpeuh a kibawl ciang maw. In ah tua ciang a Pasian in ah hih leitung ah singkung lopa na khempeuh a bawlna pen ama i tazeih a khen ahi ve. Ama i kei a hi ci-a maw taw, ama i company a khetsa ahi ve. In ah tua ciang a lam khat lam pan gen leuleu lai hang, Pasian in ah amah le amah hong kipholakna. In ah den a i Lai Siangtho simna sung Pasian pen i mit tawh kimu thei lo, i khut tawh zong kilawng thei lo. Amah pen kha Pasian ahih ciang a i muh theih ding a ama i sunga om na khat pen mihingte i lawn theih ding a maw taw, amah le amah hong kilakkhiatna maw taw. A Mangpau in gen leng revelation. In ah creation i cih hih Pasian bawlsa nate pen Pasian amah le amah hong kilakkhiatna ahi ve. I zat ding le i nopsak ding cih ciang bek hi lo in ah, heh vo, kei pen hih dan hi ngei ci-a amah le amah hong kipholakna nam khat zong. In ah tua ciang a biakpiakna a kici ah Pasian i amah le amah hong kipholakna pha lo a biakpiakna a kici pen om thei ngei lo. In ah tua ciangin ah hih creation, Pasian i bawlsa na ci i cihte pen Pasian i lim le mel i ciap theih nading a maw taw, amah le amah hong kilakkhiatna, hong kimeihsetna ci mai ni. In ah piansakna nate. Tua ciang den a i gensa mihing mahmah zong pen Pasian bawl ciangin ah a kha a hu hong muam in ah ama i hihna mah ei tung hong bangsak maw. Tua khit ciangin ah Pasian pen hong kikoici lak, hong kipulak lai hiam cih leh Jesu mahmah amah le amah mihing a hong suak ahi ve maw. Inah tua pen bang a ding hiam cih leh Pasian pen mite inah i tel theih nading, amah a thuk zaw a i tel theih nading Jesu mahmah mihing hong suak. Tua ciangin ah Korintu nihna a lian 1 a neu 22na ah a Kha Siangtho hong guan maw. Inah cihnopna Pasian bawlsa nate om ei. Mihingte sungah a Kha hong guan ei. Tua ciang Jesu mahmah mihing lim la-in hong pai ei. A Kha Siangtho hong guan ei. Hih teng pen bang hang hong gen ka hiam cih leh Pasian inah worship dena a masa i gen mah, Pasian inah biakpiakna a pan ahihna, amah le amah hong kilakkhiat lo a eite a kibia thei lo mah tawh. Tua manin amah le amah hong kilakkhiatna lampi nam li tua en hi hang. Inah tua leh Lai Siangtho sungah en kik leuleu le hang, Pasian inah dena nate bawl inah huan khat na na bawl a, tua huan min bang leh Eden huan. Eden huan i cih pen a cil inah bangci dia, nak khempeuh kicing noptuak mahmah ci maw, Lai Siangtho siamte gen ciang inah lui luang khawng, hih mawhna hong tun masiah Eden huan kici pen noptuak mahmah. Inah Pasian biakna pen dena a masa creation te sungah Pasian hong kilakkhiatna tawh Pasian pankhia maw. Tun Adam le Eva tungtawn panin Pasian inah biakpiakna hong koici bawl hiam cih leh, Pasian inah Eden huan bawl inah Adam le, a tomin gen ni, Adam le Eva hong bawl. Hong bawl inah Lai Siangtho sungah bangci gen hiam cih leh, hih panin ah Piancilna a lian 2 a neu 15 khat in simsak leuleu ko leh hehpihna tawh. Topa Pasian in mipa la a, Eden huan sunga, Eden huan sung a sem ding le a kem dingin koih hi. ZIV pan. A nuai tawm nong simsak lai dia. Okay. Tua ciangin Topa Pasian in mipa thu pia a, huan sunga singkung peuhpeuh panin na ne thei hi. Ahi hangin a siapha theihna singkung panin na ne peuhmah kei ding hi. A hangin tua na nek hun hunin na si pelmawh ding hi, ci hi. Lungdam ei leh. Inah Pasian inah Adam tungah thuneihna khempeuh pia maw. Thuneihna khempeuh pia, hih huan sung khempeuh nangmah a uk dingin ah kong pia hi ci. Inah amah i authority khempeuh Adam tungah pia. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho a lian 3na sung hiam khat ah ci a tomin a gen ni inah, Adam le Eva pen mawhna hong bawl ma inah bangci hiam cih leh nisima Pasian tawh kikhawlkhawm hi ci maw. Inah tua pen bang hang kikoici theihkhiat hiam cih leh, Adam le Eva in singgah hong nek khit ciangin ah Pasian pen a ngeina bangin ci maw, Lai Siangtho a ngeina bangin ah nitak ciangin ah amau tawh kikhawlkhawm ding pai inah amau Adam le Eva na om nawn lo. Koi ah om na hi uh hiam? I gen nopna pen biakpiakna i cih pen Pasian tawh kikhawlkhopna dena khat in gen maw taw. Inah tuhun ciang biakpiakna, phatna biak, praise and worship i cih ciang en, lasak khawng bek i mitkha om e. A iang tua bel hi lo cihna hi lo. A iang tua sa biakpiakna taktak, a man taktak biakpiakna i cih pen tua sang thuk zaw pek maw. A masa Pasian le Pasian inah mihingte tungah amah ngiat mah hong pankhia a, hong kilahkhiatna. Tun Adam le Eva tungtawn panin ah biakpiakna i cih pen Pasian tawh thuk taka kikholhkhopna. Relationship maw. Inah worship is relationship. Relationship om lo a biakpiakna cih bang peuhmah koimah om lo. Tua le Pasian tawh relationship koici bawl ding? Mihing khat le khat bel i mit tawh kimu thei, i khut tawh zong kilawng thei ve maw? Tua le Pasian tawh koi dana relationship kibawl thei a le? I lungsim tawh, i kha tawh. Johan, den ciang zong bel a ti sein pai. Johan lian 4 sungah Pasian pen kha ahi hi, amah a biate in lungsim le kha le thuman thutak tawh bia ding uh hi ci maw? Inah relationship cihte hih pasal le numei lawm kingai dana kingai cih ciang hi lo inah, nupa kikal amau le amau thuk taka kitheihna zah ciang dong a Pasian tawh i kitheih ding pen amah i lunggulhna hi ve. Tua cianga relationship om lo a true worship cih peuhmah om ngei lo. Tua ciang a diakdiak hi takah tun hiah worship makai ding, ahih kei leh music tum ding, lasa ding, Pasian tawh ei ngiat mahmah i kizop masiah pen mite pen Pasian tawh meihset zo ngei lo ding hi ve. Ei cia Pasian i deih i Pasian lunggulh pen i lasaknate zong hi mah, i music tumnate zong thupi mah. Ahi hang tuate sang amah i deih masak, amah i zon masak pen bang hiam cih leh relationship kikhawlkhawm ngiat ding, kimaingap ngiat ding, amah tawh thuktaka kikhawlkhawm ding cih pen Adam le Eva tungtawn pana Pasian in ah eite hong lahkhiat thu maw. I tel dia guai tua ciang. Ina, worship is relationship maw. Thuktaka kizopna. Ina, tua cianga kizopna om lopi a Pasian tawh a man biakpiakna sungah Pasian tawh thuktaka kizopna om lopi a a man biakpiakna cih pen a kimu thei ngei lo. Ina, tua pen Adam le Eva tungtawn panin ah Pasian i hong hilh biakpiakna hi maw. Relationship, worship is equal to relationship. Relationship om lo a, relationship cih teh, relationship hi dan a khat le khat, mihing khat le khat relationship mawkmawk hi lo ina, bangci dia thuktaka kizopna maw. Kha le minute lang sung na vei na tak vuate tawh relation na kiho sin vua le, khat, nih, thum, khat peuhpeuh, thu khat peuhpeuh na kigen maw. Ok. Bangteng kiho man nai vua? Ha? Tua le relationship i cihte bang a le kizopna hi maw. Kizopna khat kia paupauna le ei pau zel, tate i kihopihte pau zel. I cih tua, biakpiakna i cih zong tua hi. Ina khat veve en relationship cin Pasian bia, Pasian phat cin ah ei uh teng, i gen nop teng gen ina tua cia i meikhup in zial ina pai vingveng e. Pasian ina thu hong gen nuam mahmah napi ina gensak man lo ina ei pen ei vai teng tawh man e. Tua ciangah a thupi mahmah relationship tawh relationship ah zong bang thupi hiam cih leh en Pasian i hopih mah bangin ah Pasian aw i ngaih thei ding zong tua pen nakpi taka thupi. Tate tua hun ah zong kiho cih bek hi lo ina kikhawlkhawm ngiat maw. Hi takah nupi papi saten thei ding ahi maw. Kikhawlkhawm cihte kampau a kikholhkhopna zong om. Tua khit ciang khat le khat kitel ngiatna maw taw. Bang a mit koi cia, a kam koi cia, bang nam a cih donga thuktaka kitelna maw taw, nupa kitelza kitelna. Ina tua donga Pasian ina a lunggulh ahi ve. Tua cia khat kia bekbek pau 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 dina ut a man cia ut cia cia vingveng ci hi lo ina Pasian i lunggulh biakpiakna pen tua relationship a mutual relationship cia mutual i cih pen bang a pian a lana maw, khat hi zel ding, tua cia khat hi ding. En Pasian i hopih mah banga aman zong hong hopih om nim. A tamzaw i biakpiaknate pen bang hiam cih leh Pasian aw i zak ma ei pen man pahpah e. Ina i ut teng gen, i ut teng sa ina tua khit cia Pasian aw za nawn lo, Pasian aw ngai nawn lo ina i sep ding teng kisem kha pahpah e. Tua pen biakpiakna sungah Pasian hong om nuam lo, Pasian aw kiza nuam lo, Pasian in hong hopih lo ci lo. En ama aw kingai man lo, ama aw kingai nuam lo ci ding hiam. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah hih biakpiakna cih pen tampi tak a kitelkhial thu khat maw. Tua ciah biakpiakna i cih pen khat kia i pauna, khat kia i relationship hi lo ina mutual maw, Pasian le ei mihing kikalah a pian a lana kihona, kizopna hi cih maw. Ok. Tua ciangin ah a banah Kain, lo, Adam le Eva tungtawn in ah hih relationship cih Pasian in ah hong bang khat maw taw. Tua khit ciang Adam le Eva in bang, tanu le tapa, tanu le tapa, tanu bel gen nai ken. Tang nei. Kain le Abel. Ina Piancilna mah hehpihna tawh Moses, lo, Asaph phuai. Piancilna a lian 4, a neu 1 pan 7 maw. Hehpihna tawh simsak vo. Tu-in mipa in ama zi Eve luppih a, amah gai-in Kain nei a, Topa huhna tawh mi khat kingah khin hi, ci hi. Tua ciangin a sanggampa Abel nei leuleu hi. Tu-in Abel tukempa hi a, Kain lo khopa ahi hi. Tua hun sungin Kain lei pana a piang gahpiakna Topa tungah paipih a, Abel in a tuuhon tacilte le a salim cite paipih hi. Topa in Abel le ama piakna thusim a, ahi hangin Kain le ama piakna thusim lo hi. Tua ahih ciangin Kain heh mahmah a, a maisia hi. Topa in Kain tungah, "Bang hangin nang heh a, bang hangin na maisia ahi hiam? Limtakin hih lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam? Limtakin na hih kei leh nang hong hih nuamin mawhna in hong buk a, nang hong uk nuam hi. Ahi hangin nang in tua mawhna na zawh ding ahi hi," a ci hi. Amen. Lungdam ei leh. Tua i simna Kain le Abel in ah leitung pianzawh biakna tau a kilui masakna penpen ahi ve maw, Lai Siangtho sungah. In ah dena i sinnasa creation piansakna thute ah Pasian in ah amah le amah kilakkhiatna tawh tua biakpiakna hong hilh. Adam le Eva tungtawn panin ah relationship, mutual relationship maw, mihing le Pasian kikal thuktaka kizopna pen biakpiakna hong lak. Tun Kain le Abel tung panin bang sin ding hiam cih leh, na Lai Siangtho simna Kain ah Pasian bang tawh bia leh, a huan sung pana a om mehte mehgah limcite tawh pia maw, a limci zong ci tuan kei. In ah, ahi-ah Abel in ah ganhing, a khawisa ganhing maw taw, a limci penteng pia in ah tua tawh biakpiakna. Hih munah Kain le Abel i biakpiakna en lehang, ahi-ang Pasian in ah Abel biakpiakna sang in ah Kain ah sang na leh sang lo. Tua leh Kain le Abel a kilamdanna om na leh hih munah a nih tuak vua biakpiakna pia. A biak uh Pasian lah kibang. A biakna, a biakpiakna vua a ken uh nau bel kibang lo hi maw. Kain ahih leh mehte mehgah pua. Ahi-ang Abel in ah sa mah cit pah lela. Sa tawh biakpiakna. Ganhing maw. A khawisa ganhing. Ahi-ang a lamdang ka sak mahmah pen Pasian in ah Kain i biakpiakna maipha pia lo, sang lo in ah Abel a pia. Mi pawlkhat in ah bel gen ahi ve maw, bang hang a Abel a sang hiam cih leh Abel biakpiakna pen sisan pai ciangin ah tua sisan biakpiakna pen Pasian in. Ahi-ah a Lai Siangtho tawh tua ci na leh ci lo ahi ve maw. Kain biakpiakna pen sisan pai lo ahih man nangmah kong sang kei a, Abel nangmah biakpiakna pen sisan pai man nangmah biakpiakna kong sang hi ci lo ahi ve. Dena i Lai Siangtho simna ah Kain in ah Pasian bia, Abel in ah Pasian bia. Ahi zongin ah Pasian in ah bang hang a Abel a sang hiam cih leh, dena i simna ah Pasian in ah Kain biakpiakna a san loh ciang a, amah a maisia ci ahi ve maw. A mai a sia ciang Pasian in ah Kain hopih in, bang hang na maisiasak na hiam ci. Hih munah kammal a thupi pen, nang zong bang a leh limtak hih hi lecin hong sang ding hi lo ka hi hiam ci ahi ve. I khialhna mahmah, i biakpiakna a tamzaw, i khialhna mahmah pen tua hi. Tua man limtak cih kiukiau ziau e. Tua leh hih munah bang kisin thei hiam cih leh attitude maw. Bang lungsim ngaihsutna tawh biakpiakna pia hiam cih tua pen thupi mahmah hi. A biakpiakna uh, Kain le Abel in a biakpiakna a lui pen kibang khe mah e. Ahi hang a lungsim uh, a attitude uh kilamdang. Inah tua i ciah biakpiakna i cih pen attitude, lungsim man tawh i biakpiak ding pen tua pen Pasian i deih mahmah thu khat maw. Inah la i sak le zong bang deihna tawh, bang ngimna tawh la sa ka hiam? Worship ka makaih le zong bang ngimna tawh maw? Hih ka worship makaihna pen bang ngimna, bang deihna tawh makaih ka hiam? Music i tum le zong bang attitude tawh maw, bang ngimna tawh tum ka hiam cih pen Pasian i hong zon pen tua na na hi zaw hi. Hih ama mai-ah bang lui cih hong zong hi lo na, i lungsim puak Pasian hong en ahi ve. Tua cianga Kain ah, Kain a siam lo zaw hi lo, ama a limci lo zaw zong hi lo. Kain sangin Abel in ah a hih sunsun pen limtaka a hoih pen dinga Pasian pia i ciah tua pen Pasian in tua lungsim a na sang na na hi zaw hi ve. A sa le a satha, a sa le a sing, a mehte mehgahte Pasian a ne kei zong hi pah khol lo. Ahi hang a lungsim zong Pasian a piakna uh tua pen a kilamdanna maw. Tua ciang Pasian i biak ciang Abel i biakpiakna bang limtaka i hih ding thupi hi. Inah a piang baih thei mahmah thu khat pen ei pen mi tawm le, mi tawm le ahi dana kihsuk ziau kha e. Ahi hang i biak Pasian pen mi tam ta le 10000 mai-ah hi ta le khat le nih kia mai-ah i Pasian pen kikhel ngei lo e. Tua ciang Pasian biakna tawh ahih nak le Pasian biakpiakna tawh kisai ahih nak le ciamnuih bawl phutphut lo ding hi mai. Limtaka biak dingah a deih ngiat Pasian. Tua cianga a tamzaw khat veve i biakpiaknate pen Kain biakpiakna bang le lai maw, nipi ni sima pai kei inah hih kei, buai kei, sa kei, bang ciam bang lak theih ding peuhmah om lo in kiciah mang kei. Inah Pasian i zon pen lungsim mah tawh bang attitude, bang motive, bang ngimna tawh Pasian bia a, bang ngimna tawh tu laitak a din bang gen leng, bang ngimna tawh worship seminar pai a, bang ngimna tawh hiah tungah la sa a maw, bang ngimna deihna tawh, bang attitude tawh, bang lungsim puak tawh Pasian bia hiam, la sa hiam, music tum hiam cih pen Pasian i zon le Pasian i deih mahmah tua biakpiakna hi. Tua ciang i lungsim hi zaw hi Pasian i hong kalh pen maw. Inah a kilak theihna i, okay. Attitude maw, bang hang biakpiakna pia hiam, bang hang worship makai sem hiam, bang hang inah music tum hiam, bang hang inah sound media len hiam, bang hang la sa. Hihte pen nisima ei le ei kidot ding question te hi. Inah tuninah bang hang inah tuninah seminar kah ka hiam, bang hang inah la sa ka hiam cih pen ei le ei kidot na ding maw. Inah Pasian inah hoihtaka biakpiakna a deih. Inah Pasian nasepna a neu a lian cih om nawn lo, cihtakna kisam, hoihtaka sepna kisam maw. Inah bang sem i cih sanginah bang hangin sem na hiam cih thupi zaw maw. Okay, Kain le Abel tungtawn menah attitude, Pasian biakpiakna i cih pen i lungsim puak, i ngimna tua pen thupi hi. Next. A ban hehpihna tawh hihsak un la, Abraham biakpiakna en to ni. Abraham pen upna pa cia i theih mah tawh tamzaw inah. Inah Late hi zen kei inah Piancilna sung mah, a lian 12na sim nawn dah ni inah Pasian inah Abraham sam ahi maw. Tua ciang a lian 22na sungah a tangthu i theihsa i ciang, a tangthu sua thuk lut nawn kei ni inah Pasian inah Abraham le Sarah tungah tapa pia. Inah hih munah bang sin nuam hiam cih leh, khatna ah Pasian inah Abraham kiang bang ngen a leh, tua na omna paninah paikhia in ci. Ko pai ding ci a genna Pasian gen lo. Ahi hanginah Pasian inah hih munah Abraham tawh covenant bawl ahi maw. Covenant cihte thuciam bawl inah kong lah nadingah, tu laitakinah Pasian inah a zenzen inah ei teng lakah maw, kong lah nading munah paikhia in ci leh kua teng kalsuan khia ngam tam? Khat le nih om maw, lungdam huai. Inah lam khat pan gen leng Abraham pen tua a tenna munah pen nuamsa mahmah lai lai ven. Kuamah phawk lo. Kuamah phawk lo, neihsa ci lo zong tampi tak kicin. Ahi hang Pasian inah Abraham tungtawna na lianpi khat sem nuam ahih cianga amah innkuan, a hauhna, a minthanna khempeuh nusiasak inah amah omna ahi lo mun dang khatah samkhia hi. Pasian inah nang tungtawn paninah kei tungtawn pan na lian khat hong sep nop leh, a masa penpenah oi, hih sem o hong ci pah khol lo, hong samkhia phot ding. Bang pana hong samkhia ding? Nuam i sakna pan. Nang i comfort zone pana Pasian samkhia masa ding hi. Lam khat lam pan gen leng na it na ngaih tampi te zong nusiasak masa phot ding ahi ve. It loh man ngaih loh man hi lo. Inah hih munah Pasian inah a innkuanpihte tawh a khen nuam tantan ci hi zong hi lo. Hih nu hih pa inah bangzah takinah kei hong um hiam, bangzah takinah kei hong thupi bawl hiam cih hong sinsin na na hi gei ve maw. Inah innkuan, gente Pasian, innkuante tawh kikhen ding a deih tan bang hang innkuan bawl ding maw, Pasian innkuan i cih Pasian bawl. Ahi hang Pasian in ah tua sang a sang zaw na khat hong sep ding ciang, nang i comfort zone maw, nang i nuam na sakna, nang i tettaung tettan a om, i omna pan Pasian samkhia ding, hong kaikhia ding. Khat veivei i paina ding zong gen lo ding hi. Paikhia uh hi ziau. Abraham kiangah, hih mun panin ah, na omna panin ah, na omna khempeuh nusia inla paikhia in. In ah Abraham tangthu en lehang, a pa pen milim bia hi ve. Milim bia in amau milim tampi tak nei maw, milim tampi tak nei in ah, tuate khempeuh panin ah samkhia. Abraham in a zuina leh, aw leh Topa. Tua ciangah Abraham tungtawn panin ah i sin ding thu pen, biakpiakna i cih pen thumanna na nei gige. Obedience. Worship starts with obedience. In ah thumanna om lo a biakpiakna a kipia thei ngiat lo. Thumanna cihte Pasian thumanna maw. Tate Pasian nuai-ah makaite thu zong man kul. In ah a thumang lo khat in ah Pasian biakpiakna pia ding cih pen a piang thei lo, a piang thei ngiat lo thu. In ah Pasian in ah Abraham pen a omna mun pan samkhia. A nihna ah amah i kamciam sa ahi ve maw, Pasian in ah tapa pen Abraham te nget hi lo ahi ve, Pasian ta kong pia ding hi a cih ngiat ahi ve, Pasian kamciam sa ahi ve. Hih munah thukal helh pak in ah, Pasian in ah kam hong ciam nak le maw, amah man tangtungsak hi. In ah khat veivei ei pen kipilsak ci ding hiam, kizensak in ah, Pasian i kamciam pen en na tangtungsak sawm pahpah thei hi. Tua ciang buaina piang thei maw. Abraham in ah zong, Pasian in ah nang tungtawn pen na ta kong pia, nang le Sarah tungtawn pen ta kong pia ding, suan le khak tampi tak nei nuteh ci. Ahi hang tua pen Pasian i kamciamna ahi a, hih pen koici pian ding ahi tam ci khua ngaihsutna tawh hong bawl in ah, a silanu Hagar tawh ta hong nei in ah Ishmael hong suak, hong suak litlut ci ni. Nawngkai saksak pong maw. In ah tua Ishmael i suan le khak pan ah hong piang te le Isaac sung pan ah hong piang suan le khakte tuni dong a buai ahi maw. In ah a tamzaw a tom in ah gen leng hih Middle East ah, hih Arab gam sungah hih Israel te a do den kei, i theih ding Iraq te, Iran te maw, hih Arab gam sungah Israel te a do a tamzaw pen hih Ishmael te, Ishmael i suan le khak pan ahi maw. Tuni dong kibuaipih. Bang hang, Pasian i kamciamna pen amau khua ngaihsutna tawh na na tangtunsak sawm in ah tuni dong buaina om. In ah tua ciang Pasian in ah kam hong ciam nak le, Pasian kamciam khat i cih i tel nak le, tua pen amah man tangtunsak dong i ngak siam ding pen nakpi tak a thupi maw. In ah hong kamciam pa in ah a tawp dong pen gualzawhpih ding hi cih pen tua pen tel ding, tua pen thukal helh ci ni. In ah khatna ah Pasian in ah amah i omna, amah i nopsakna mun pan in ah kaikhia, samkhia. Nihna ah Isaac pia in ah a sawt lo a, ama piaksa mah hih Isaac tawh biakpiakna hong pia in ci. Hih Abraham te hun ah, Abraham te hun ah pen amau biakpiakna tau lam tai ve maw. In ah suang khawng ciang in ah tua tungah a biakpiakna a kawng ci ding, ei pau in biakpiakna gan ci ding hiam maw. Tua pen tua tungah that in sisan luan tua a kibep pen, a kibep den ahi ve. In ah lam khat lam pan gen leng Pasian in ah hih hunte sungah Jesu i hong pai nading pen limlak a na na hih den ahi maw. In ah Pasian in ah Isaac, hih na tapa Isaac tawh hong bia in a cih teh, Abraham in ah nial lo in ah Pasian thu mah mang in ah tua a tapa pen biakpiakna pia ding a paipih, a tangthu i theihsa hi. In ah Pasian in a tawpna ah, Abraham, Abraham, na upna kong mu zo hi ci in ah biakpiak nading gan sik ahi maw. Hih Abraham tungtawn pen in ah biakpiakna cih i sin ding pen bang hiam cih leh, amau hun lai in ah guitar khawng om het lo ding ahi maw. Na drum khawng, keyboard khawng om lo. A yang tua tet lo tawh zong biakpiakna a kibia mah ahi ve. Tua music om ciang bek a biakpiakna a picing hi pan lo. In ah biakpiakna i cih pen, den a i cih mah bangin lasakna le music tumna sang a nakpi tak a thuk zaw hi cih tua a gen nuam hi ve maw. In ah khatna ah den a i gensa mah bang gen kikil, creation ah Pasian amah le amah hong kilakkhia maw, a bawlsa nate tungtawn ah. Adam le Eva Pasian in ah biakpiakna i cih pen mutual relationship maw taw. Tuate Kain le Abel tungtawn pan biakpiakna i cih pen i lungsim, attitude, I ngimna, i tupna tua hong en Pasian. Tua ciangin ah, Abraham tungtawn manin ah biakpiakna i cih pen obedience, thumanna, tuate upna, tuate kipiakkhiatna ngiat maw. Ngah kik ding cih lungsim tawh biakpiakna i piak leh bel tua pen man lo hi ta hi. Gentehna in ah, kei nipi sim a, la sak e buai kei in ah, love gift them zong ngah lo cih lungsim tawh i piak leh a man lo hi pah ziam. Ka kihel zah in ah kuaman zong thupi sim kei cih lungsim i nei lo a man lo hi pah. I sang zo hia? Bang hang? A taktakin ah biakpiakna i cih pen deihtakin ah lungngai le hang maw. Ei a khat zong om lo hi. Hih i pumpi i khut i khe i cih i husanna nangawn ei na kinei lo hi ve. Tuate biakpiakna pen lam khat lam panin ah mi tung pana ngah ding ci hi lo in ah, mite a serve hi ve, mite a dingah na a sem hi ve. Mite mai-ah kei siam mahmah ing e, a kilak hi lo in ah, mite i kitangsapna, lungsim kitangsapna, taksa kitangsapna, kha lamah kitangsapna teng a serve ding maw taw. In ah ansai khawng a pai leng a server-te nei ve, om hi ven maw. Tua a kisem ahi ve biakpiakna a taktak. Tua ciang mi hong thupi bawl ding khawng, mi hong phat ding khawng lamen a worship i makaih sawm le pen tuni a pan khawl ding. Biakpiakna i deihna pen tua hi lo hi. Pasian a dinga, maw taw, Pasian a dinga, Pasian bulphuh a mite tungah nasepna hi zaw ahih manin ah, ngah kik ding cih lungsim tawh Pasian biakpiak i sawm le pen tua pen biakpiakna man lo. In ah piakkhiatna bang hang, Abraham in ah zong tapa pia hi ve maw, Pasian pia. Ahi zong tuate mah ngen kik hi ven. In ah i upna le i thumanna hong kalna na hi e Pasian in ah. In ah ahi hang, hih i tel ding khat ah, Pasian in ah tua dan hong kalh ciangin ah i sup nading, i bai nading hong deih hi lo in ah, amah i upna a khan zawk nang le tua sang a hoih zawna khat, tua sang a sang zawna khat nang a ding nei ing cih hong genna na hi gige hi ve maw. Tua ciang khat veivei sum i kisakna, dauhpaih lo i kisakna khawng, ahih kei leh piakhia i kisakna khawng, gim i kisakna, i kitawlsakna khawng pen a taktak a deihtakin ah thupha in ah ngaihsun thei leng, aw, a sang zaw Pasian puak nuam na hi zaw ei, hih sang a hoih zaw Pasian in ah hong pia nuam ei cih, ci-in ngaihsun thei le hang, i biakpiakna pen tua in hong lawpsak ding e maw. Tua hi lo a, ka lasak, la i saksak hang zong kuaman phat tuan lopi, kuaman gensiat leh cihte hong om ding. Pulpit tungah i din nak leh phatna hong pai mah bangah gensiatna zong pai ding. Tua ciang hih takah a tamzaw a makai sa, a makai laitak zong om, a makai ding zong om, a makai nuam zong om i hih ciangah i theihkholh ding pen bang hiam cih leh, worship is not about you maw. Biakpiakna i cih pen ei le ei kilahkhiatna hi peuhmah lo in ah, piakkhiatna, mi a ding nasepna in ah, gensiat zong i ngah hun om ding. Tuate, i deih bang hong pian het loh hun zong om ding, i zum mai hun zong hong om ding, i lungkiat ding hun zong hong om ding ve. Tuate tungtawn mah Pasian i upna hong na lamlam na hi zaw, i lungkiat lo ding maw taw. Tua ciangah biakpiakna ei i kimuh laiteng, worship ah ei i kimuh laiteng tua pen biakpiakna na man hi lo. I biakpiakna tungtawn a mite in Jesu a muh theih leh tua pen i goal lai ve maw. I biakpiakna tungtawn a mite in Jesu mu ding tua pen, i biakpiakna true worship i goal maw. Pasian in ah manpha i sak penpen maw taw, i deih penpen hong ngen thei maw, Abraham tungtawn panin ah. Tua ciang Pasian pen ei deih banga biak ding na hi lo hi. Ama deih banga Pasian in ah Lai Siangtho limtak na na sim kik leu, ucin bel ci kei, sim kik le hang. Lai Siangtho limtak leila kik le hang. Pasian in ah maw, tun hong bia uh leh ci lo. Hih dan, hih dan in ah hong bia un. Mosi tungtawn a bang pen den ciang en ni in ah bang gen hiam cih leh, biakna puanpi a lam ding ciangah a teisei a Pasian in gen ahi ve. In ah, tua pen a dung bangtan sau ding, a vai bangtan hi ding, pi bangzah hi ding, a sanna bangtan hi ding, tua bang koi ah bangteng koih ding, a vek a Pasian i design ahi ve. Tua ciang biakpiakna i cih khawng pen ei ut dan a, ei deih dan a bawl mawkmawk ding lo in ah, Pasian in bang deih hiam cih i dot den kei ding. Bang hang? Biakpiakna pen Pasian a hi ven. Ei a hi lo ahi maw. Ina Pasian pen biak piang a neipa a phuankhiapa ama i deih banga i biak theih ding pen nakpi taka thupi. Ina a tamzaw a kiphawk kha lo, a kimangngilh baih mahmah pen tua hi. Ei deih dan khat a maw taw. Tua la teng, tua la teng sa dina, tua cihsak dina, mi pawlkhat diangsak ding, awngsak ding. Hi lo, Pasian mah dong ding. Ina worship i makaih ding ciang zong a thupi penpen bang hiam cih leh, pastor te zong thupi mah ei, i thimpihte zong thupi, music tumpihte zong, a hiang a thupi penpen ah Kha Siangtho kia bang deih na hiam? Topa bang deih na hiam ci-a i dot den kei ding mah, tua pen thupi penpen hi. Bang hang? Jesu liatsakna hi ven. Ina amah i biakpiakna i piak ding pa mah amah dong leng, amah a deih dan gen ina, tua tungtawn bel le hang ki, bei ah kisal kei zong kul lo ve. Ai, tun tua ci ni ci-a hanciam kei zong kul lo. Pasian dong ina, amah i deihna dong ina biakpiakna makaih leng a nop dan maw, van gik hi vet lo. Ina amah mah na hong sem zen a, mipite zong sawlsawl kul lo a, Pasian hong lawng ziau lele. Tua ciang biakpiakna i makaih ciang, biakpiakna i piak ciang, ei deih banga pia lo a, Pasian i deihna bang i piakpiak theih ding, tua pen nakpi taka thupi maw. Tua Abraham tungtawn ina thumanna, upna, sacrifice, kipiakkhiatna pen biakpiakna Pasian sangsak. Tuate covenant, Pasian ina tua tungtawn ina, a thumanna tungtawn ina Pasian ina Abraham tawh bang na bawl hiam cih leh, thuciamna na bawl ngiat ahi maw. Thuciam cih pen hih Israel-te tangthu ah nakpi taka thupi. Israel-te tangthu bek hi kei, tuhun ciang zong thupi ahi ve maw. Mopawi i bawl ciang bang kibawl a leh, thuciamna kibawl ahi ve maw. Ina tuhun ciang ina i thupi ngaihsut kei a hin, kiteng ina ut khat ciang kikhen ziau cih. A taktak a thuciam bawl cih pen, hih pen palsat dia kibawl hi lo hi maw. Ina, nidang ina bang leh thuciam a kibawlte, hih thuciam ka palsat leh tua ci ning ci-a a kamciam a kibawl ngiat ahi ve. Ina tuni ina tua mah bang Pasian ina Abraham tawh thuciam na bawl ina, nang pen minam lian ina mi khempeuh pa ina kong bawl ding hi ci. Pasian ina Abraham tawh thuciam bawl. A tangtungna leh Pasian tangtungsak ahi ve maw. Ni khat ni ciang a tawp dong tangtung ding lai. Ina Pasian ina thumanna tungtawn a, Abraham tungtawn a ina thuciam na na bawl maw, covenant. Tua pen tuni dong ina i muh theih thu hi. Next. Moses, Mosi i Pasian biakpiakna pen, Pasian ina Mosi tungtawn ina a hilh biakpiakna pen bang hiam cih leh, kiniamkhiatna. Hih zong a buaihuai mahmah khat hi e. A diakdiak hih pulpit luah ahih kei leh music tum lasate pen hong lut baih mahmah ze-etna pen bang hiam cih leh, kiphatsakna hi pah lian. En, gal, Satan in zong tua mah thei a, tua ding mah a, tua mah tawh hong do e. En, Mosi pen tangthu i theihsa, Israel Pasian ina, Israel, hau khat ba, nupa khat tungtawn pana Nile gun tungah naungek a pai ina, Pharaoh i tanu ina a muh cianga a na khan sia. Mosi, Moses cih a khiatna bang a leh kua thei kha zenzen i om na? Om lo maw, Lai Siangtho na sim lai vo. Mosi tungtawn ina, Mosi i cih pen maw, Pharaoh i innsung pana a khangkhia hi. A tuam, thu tuam mahmah khat hi leuleu. Ina hih tungtawn bang kitelkhia hiam cih leh, i nuntakna piang khempeuh pen maw, Pasian geelna nei a hong na piangsak na na hi hi. I neu lah gentehna khat veivei ei le ei tha kingah lo thei mah tawh. Ina kei mahmah bangci phadeuh ka hi tam? A zawng innkuan sung pan phadeuh mahmah i kicihcih khawng a hoih het lo. Pasian ina i hihna khempeuh hong tel ina ngimna nei vive hong bawl ahih cianga i lungdam i kohkoh zawk ding mah tawh. Pasian tungah complain sangah amah tawh lungdam. Ok. Pasian ina Mosi pen kumpi inn sungah khangto ina kum bangza leh kum 40. Kum 40 vilvel sung kumpite, Egypt kumpite pilna siamna sin ei. Leitung mit tawh en lehang, leitung i ci le sa tawh en lehang, makai dia kifit mahmah lian ahi maw. Pilna ci leng lah kuamah eng lo. Siamna ci kumpi inn sung pan khang ahih cianga mi khempeuh a dina, a pahtang mahmah le top lian ahi maw. Makai dingah a picin hun lian laitak hi cia, mihing mit tawh en leng tua hun lian ahi. Ahi hang Pasian i muh pen a tuam ta leuleu. Pasian in ah makaihna ding mi khong hong teel ciang pilna siamnate thupi lo hi kei. Ahi hang tuate en a hong teel het lo hi. Mosi ci mihing lam panin en le hang in ah bang ci a leh a pilna kicing mahmah hi maw. Egypt gam sung pilna siamna kici khempeuh kumpi inn sung pan hi lai ve. Public hih sang mawkmawk pan lo, kumpi huang sung pan a pilna kici khempeuh ngah hi. Ahi hang a Pasian in ah Mosi nuntakna pen tua khit ciang koi ah na puak a leh gammang tulak ah kum 40 sung kinak kaih lo hi ven. In ah kumpi inn sungah kum 40 a khangkhia pa pen gammang tulak ah kum 40 mah Pasian training na na pia ngekngek e. Bang sem a leh tuucing. Tua hun lai tuucing nasep i cih pen kuamah sep nop masak nasep a ngiam penpen pawl ahi ve. In ah ahi hang hih munah Pasian in ah Mosi pen makaih dan a na hilh hi lai ve. Kiniamkhiat dan a na hilh lai ve. In ah mite i makaih nop leh ei ngiat mah i kiniamkhiat masak kul hi. Piltang siamtang buaih tua zah ngah i hih manin ah makai cih hi lo zaw in ah mite makaih theih nading ah lungsim puak i deih ciang bek Pasian makai a hong lamto ding e maw. In ah tua ciangah Mosi zong pen kum 40 kumpi inn sungah a sin pilna siamna teng makaih leh zong piang kha thei mah ding hi. Ahi hang Pasian i ngimna pen tua sangsang ah kum 40 sung pen lettui a gammang tulak ah maw, kuamah om lohna, kuamah om lohna gamdaihna munah Mosi le Pasian kiang ngiat biakpiakna na na hilh ngekngek kum 40 sung tuucingsak ei, mi na semsak ei, lau in a galtaisak ei. In ah tuate in ah bang na hilh hiam cih leh, aw, kiniamkhiat ning ei cih pen Pasian in Mosi tua hilh cihtan na hilh ngekngek e maw. In ah tua ciang Pasian in ah Mosi tua tungtawn hilh in ah, a tawpna sawlbawk kuang pan Pasian kilangkhia in ah tua dan lian a Pasian tawh kimaituah pen Lai Siangtho sungah mi tam khol lo hi. I khutme tawh kisem thei ding maw. Mosi, Isaiah om ei, mangmu hi lai ve tua pen. Ate Topa Jesu bai a, a lim a kilaihna maw, Peter, James le John ten mu ei. Mi tam het lo hi, Pasian i vang ngiat hih leitung mit tawh a mu pen maw. In ah tuate lakah Mosi pen khat sawlbawk kuang pan a Pasian kilangkhia in ah Pasian tawh nian a cinsai a kimu Mosi. In ah Pasian tawh i kimuh theihna dia kumpi inn sungah pilna siamna ten Pasian tua ten huh lo. In ah Pasian in ah bang hang in ah Mosi hih zah taka gammang tulak ah na na train ngekngek hiam cih leh Israel mite a sapkhiatna bulpi, hehpihna tawh no sim khin mate, no phoih panin a Paikhiatna a lian 3 mate, a neu 10 pan 12 hehpihna tawh simsak leuleu uh leh. Paikhiatna a lian 3 a neu 10 pan 12. Paikhiatna a lian 3 a neu 10 panin a 12 maw. Hong pai in, nangin Egypt panin ka mi Israel-te na paikhiatpih theih nadingin Faro kiangah nang kong sawl ding hi, a ci hi. Ahi hangin Mosi in Pasian kiangah, Faro kiangah pai-in Egypt panin Israel mite a paikhiatpih dingin kei kua ka hi hiam, a ci hi. Amah in, nang tawh kong om taktak ding hi. Hih pen nang a dingin nangmah kong sawlna lim hi ding hi. Nangmah in Egypt panin mite, mihingte na paikhiatpih khit ciangin nang in hih mual tungah Pasian na bia ding hi, a ci hi. Amen. Lungdam ei leh. In ah Pasian in ah Mosi pen kiniamkhiatna hilh. Kiniamkhiatna lo tawh Pasian biakpiakna man kipia thei lo. Bang hang, i kiniamkhiat lai, i kiniamkhiat masiah teng eimah kidawk den e. Pasian deih biakpiakna pen ei kidawk ding lo, Pasian mah kidawk ding. In ah ei kidawk lai pen tua pen za a za piakpiakna man kici thei lo maw. Ina tua cianga a thupi mahmah khat letuih ciang mahmah pen khat bang hiam cih leh biakpiakna i makaih ciang, la phatna la i sak ciang, Pasian i ompihna i muh khak a mi na hong pahtawi leh zong tua pen Pasian tungah a manlang thei penah i piak pah kei leh tua tungtawn panah kiphatsakna, kisaktheihna, ei le ei hi kisakna hong lut baih mahmah hi maw. Ina tua cianga gentehna inah tuni worship makaih Topa nong ompih nuam kisa, mi zong nohset ngeingai nuam mahmah ei, na worship makaih uh nuam mahmah ei. Lungdam ei, nang kia khan khat a pai vingveng khukdin Topa nong ompih man lungdam. Phatna pahtawina khempeuh nangmah hong pia ing i cih thei ding pen thupi ei. Tua pen a kilawmsakna cih ding i lungsim takpi tawh i cih ding maw taw. Bang hang hiam cih leh tua hi kei leh tua mite hong phatna khempeuh pen ei a kisa kha ei. I kepkep ciah ei a kisa kha inah tua pen tua tungtawn panah i Pasian i piak pahpah loh cianga ei a kisa kha in tua tungtawn a bang om hiam cih leh, oh, ken hih thei veng e, ahi pian tak ahi ve cih kiphatsakna hong lut kha pahpah maw. Tua pen hong lut baih mahmah cianga phatna pahtawina hong om nak leh a manlang thei penah Pasian pia pahpah ding. Amen. Inah Mosi inah Pasian inah kiniamkhiat ding kum 40 sungah na na pei ngekngek. Tua a man ciah dena Lai Siangtho simna Pasian inah Israel mite Egypt gam pan bang hang bang hih ding a paikhiat pia leh. Ha? Bang ngimna tawh paikhiat pia leh. Tonkhawm nuam, ha? Gam nuam ah. Biakpiakna. A Lai Siangtho kammal ah maw. Pasian inah Mosi tungin a hopih inah hih Israel mite pen Pharaoh kiang a ngen dinga sawl ahi ve maw. A kammal bang ci gen hiam cih leh gamlakah biakpiakna hong piak theih nadingun ci tektek ahi ve Lai Siangtho kammal ah. Inah Pasian in hong deih pen amah tawh kizom ding, amah biakpiakna pia dinga Pasian Israel mite a na sapkhiat hi. Gam nuam a nuamsa ding, hau ding, pil ding, hau ding, siam ding, hih pan sisan lo. Amah biakpiakna pia ding. Pasian i sapkhiatna a hang tampite lakah Pasian bia ding mah a Mosi zanga Pasian Israel mite Egypt gam pana na na samkhia hi maw. Inah Egypt gamah amau Pasian biakna pen suakta lo, suakta lo ahih cianga suakta tak leh amau i Pasian nuamta a biakpiak theih nadinga Pasian inah Mosi zang inah biakpiakna pia dinga na na samkhia maw. Inah hih munah, hih laibu maw, i Call to Worship sungah ka zak ngei loh thu a sei un sa huai mahmah. Tua thu pawlkhat tua ento sai ni inah hih tungtawna Pasian inah Mosi le Israel mite pen Egypt gam pana samkhia hi ve maw. A sapkhiat a pai, Pharaoh in a phalkhiat mah a bangteng hi a leh Pharaoh in bang tuak a leh, ci mawk ni. Gimna nam bangzah? Nam 10. I Lai Siangtho i en thei sai dia guai. Exodus mah hi mate. Piancilna khit a. A lian, koi teng om ni, a lian 7, 8 teng om in cin. Ok, hih ci ni i hun hawkhat ni a ciang. Hih ci pai ziau ni maw, gimna nam 10. A masa ah, Pharaoh pen, Egypt te inah Pharaoh a cih uh pen a biak uh hi mai ei. Inah tua ciangah Mosi inah Israel mite paikhiatpih ding a nget sima Pharaoh inah zahpih ei maw. Na Pasian uh bang hi leltak hiam, bang hang? Amah le amah Pasian kisa hi ve. Inah amah lo pasian dang a om lo a tuat ahi ve maw. Tate Egypt te inah bang pasian khawng bia uh hiam cih leh amah milim bia inah tua lakah hih gimna nam 10 Pasian inah hih laibu tha ka ngahna mahmah na kha ve. Pasian gimna nam 10 pia hi ve maw. Inah Pasian inah a sep ciang deihna nei a sem ahihna ka cihna maw. Inah Egypt te inah Pasian a biak ciang inah amau i Pasian a biak ciang zong amau khiatna nei. A yang Pasian hih gimna nam 10 pen bang hang inah hih gimna namte pia sese hiam cih pen, tua tawm en to sai ni maw. A khatna bang a leh tui Nile gul pen sisan suaksak maw taw. Hih munah bang hang Bang hang Pasian in ah Nile gul pen sisan suaksak sese hiam cih leh, i laibu genna maw, Nile gun i cih pen Egypt mite a dingah a thupi ngaihsut mahmah uh Nile gun ahi ve. In ah amau upna bang om hiam cih leh tua Nile gun maw, a kem pasian om. In ah Egypt mite a pasiante lak uah khat a kihel ahi ve maw. In ah tua hi in ah Pasian in ah bang hang in ah Nile gul ngiat tel in ah tua pen sisan suaksak sese hiam cih leh, hih Nile gun tungtawn a na biak pasian uh sang kei lian zaw ing ci a lahkhiatna ahi ve. A seng khawna maw. Ci ni in ah i telna in ah Nile gun tektek ahihna pen no i Pasian sang in ah keimah Pasian lian zaw ing ci a genna, bang hang Nile gul zang sese hiam cih maw. Tuate a nihna bang, uiphuk sese maw, no, ganhing dang om lo lah hi lo. Bang hang uiphuk tel sese tam? Na ngaihsun ngeu na. Uiphuk. Bang hang a uiphuk tel hiam cih leh, tua uiphuk zong maw, uiphuk zong pen Egypt te i pasian lakah nam khat a pa. Uiphuk pasian nei uh e maw, maw. In ah i hun na ngau ciang Google ah en leu cin, a min pen bang hiam cih leh Nusian hi lai. Nusian. Goddess Het, Het, HET maw. Tua Het Nusian, baya tungah, hih i tungah vang nei ing ci-in ah Pasian in ah a lahna hi maw. In ah tua uiphuk a piansakna pen maw. In ah na pasiante uh hiah tam peuhmah hi ci Pasian in ah Egypt mite a bang khatna. A thumna pen bang piangsak hiam cih leh, thokang. In ah Egypt te i upna ah earth god ci-in ah lei pasian nei uh ahi ve, leivui, leitang pasian nei maw. In ah tuate tungah vang nei zaw ing ci-a Pasian in ah a lahna. A lina, thovai maw. Tua pen bang hiam cih leh Egypt te i pasiante lakah tua thovai zong pai maw. In ah Khepfi ci maw, KHEPFI. In ah tua tho pasian, tho pasian i zen kei in ah. Animal, insect maw, baya, ganhing neu biak pasian, tuate tungah Pasian in vang nei cih tua a gensakna maw, a kilahkhiatsakna. Tua khit ciangin ah bang gimna tung leuleu leh, ganhing sihna. Tua ganhing pasian zong nei maw, Egypt ten Apis, Hathor, Isis, tua Isis hi lo maw. Ci-in ah pawlkhat om in ah, bang hiam cih leh Egypt miten a ganhingte uh bia e. A ganhingte uh bia maw. In ah hih ganhingte pasian sangin ah kei lian zaw ing ci a, Pasian a lahna. Tuate meima tum kha lai sai. Pasian in ah bang meima tum, Egypt te in ah amau upna, amau i hawkhatna bang nei uh hiam cih leh, amau a damsak ding pasian a tuam a nei e maw, Egypt te upna. In ah healing deities ci-in ah amau i natna khat peuhpeuh a neih uh ciang a ci le a sa tung uh maw, amau a damsak pasian. A yang tua pasian nungta leh bang hang damsak lo ci-a Pasian a lahna na hi maw. Na meima tum veina. Tuate kauphei na, gial. Gial zong Egypt te upna van pasian, hih pen nusian na hi leuleu. Pasian, amau pasian le nusian. Egypt te upna pen amau pasian pen hih a pa le a nu kigawm in tua pan hong pai suksuk a ci-a um e maw. In ah van nusian ci-a vantung a uk maw, nusian nei in ah tuate sangin ah lian zaw ing ci-a Pasian in ah a genna na nei maw. Tuate kauphe leuleu ciang a, tua Egypt mite biak pasiante lakah tua ganhing zong tua lakah pa maw. In ah an, maya, an a gahsak, an a pungsak, a khangsak pasian nei uh e maw. In ah tuate khempeuh singkhawn a kauphe in ah an teng uh nesak maw. In ah tua ciangin ah a kuana pen khuamial. In ah Egypt ten ah ni Pasian nei uh maw. Ni a uk Pasian. Inah Pasian inah khuamial tawh gimna a piakna pen tua ni Pasian tei sep sanginah a lianzaw sem thei ing. Ka mite paikhiatpih un, ci-a Pasian inah a mai vangliatna a lahna maw. Inah khuamial om hi napin tua a ni Pasian inah khuavak a pia zo na, pia zo lo. Inah tua ciah Pasian inah na khempeuh hih na ni Pasian sang unah lianzaw ci. Egypt mite Pasian sang hih Israel-te Pasian vanglianzaw hi ci a bang khatna maw. Tua cianginah tacil sihna maw. Inah hih tacil sihna zong Egypt mite inah punna khanna Pasian nei tuam nei uh e. Inah ahi hang Pasian inah hihte khempeuh sang vanglian zong hih thei zong cih a lahna hi maw. Hinah a thuktak inah leila leng sei un sa huai mahmah e. Inah hih Egypt mite Pasian biakzia cih khong en le hang Israel mite a tawh tampi tak kilamdang ahi hang tuate tungah Pasian i gul zong hi lo, ciangkhut zong gul suaksak ahi ve maw. Inah ahi hang Mosi le Aaron i ciangkhut inah tua mitphial hih theite i gul pen valhtum ci ahi ve maw. Inah cina na hih gimna lian Pasian i symbol hih limte khempeuh ah Pasian inah gualzo den, Pasian inah amaute sa mun la zaw den ahi ve maw. Cihnopna Pasian inah Mosi tungtawn inah kiniamkhiatna hilh bek tham le ama i vangliatna le ama i liatna pen na lamdang mi muh ngei loh na lamdang dang tampi tak tawh zong a na hilh to, a na hihna maw. Inah tawmcik hih ciang pai lai ni na maw. Na khol lo. Ok, Pasian inah Israel mite tomgen in paikhiatpih inah Sinai mual a tun cia, Sinai mual a tun cia bang hi uh a leh tua camp bawl uh inah Pasian inah thukham 10 pia hi maw. Mosi tungah Pasian inah thukham 10 pia. Tua thukham 10-te a lot ngai om kha zenzen na. A tomin gen leng maw, a masa thum pen biakpiakna tawh kisai mah Pasian na na gen pah ei ve. Thukham 10-te lakah a masa thum pen kei lo Pasian dang bia kei un, biakpiakna mah tawh kisai. Tate no ading Pasian bawltawm kei un, milim bawltawm kei un, na khat peuhpeuh, milim khat peuhpeuh bawltawm kei un. Idol worship, milim biakna Pasian deih ngiat lo. Thumna ah Pasian min zangkhai ngaihsut kei un. Hih pen den ciangin ah thuktakin ah lehpai lai ni na maw. Bang hangin ah hih teng pen Pasian in ah thukham 10 a koih sese hiam? Bang hang hi ding hiam cih leh Pasian in ah biakpiakna pen thupi cihtak a thupi sim. Amah bek ngiat mah khatna i koih den ding a deih Pasian ahihna. In ah den ciang ka mangngilh long gen kik un la maw, hih teng thum den ciang pai kik ni na. Tua ciang hih munah a lamdang mahmah khat pen bang hiam cih leh Pasian in ah Sinai mual tungah Mosi thukham 10 pia, ni bangzah sungah leh ni 40 sung a buai kei laitaka Aaron le Israel mite pen bang hiam na buai a leh, i Mosi, i makaipa hih tan sawt lo mahmah, a si hi mah inteh, hong pai kik nawn kenteh, eite hong nusia ta hi. I Pasian ding bawl ni ci-in ah amau le amau a ding a neihsa a kham a khi teng uh kaikhawm in ah bawng milim khat hong bawl ta zen e. Mual tungah Pasian in ah Mosi tungah kei lo Pasian dang milim bawl kei un ci a piakpiak laitaka mual bulah Israel mite pen milim bawl a na na buai. A hun a kibang ahi ve maw. Hih bangin ah hih kei un ci-a thukham a piakpiak laitaka hih takah na na hih khin ta. Mual bulah Israel mite in ah milim na na bawl. In ah Mosi in ah hih thu hong theih hong zak ciangin ah heh cihtak a heh in ah tua thukham 10 suang pek pen khatvei leilakah khian kitam ahi maw. Tua khit ciang khatvei Pasian in ah sam kik in ah a nih vei in ah thukham 10 pia. In ah den ciang hih thuk lut zon ni in ah i hun cing ta ahih manin ah. In ah cihnopna ah, cihnopna hi kei in ah tu zingsang la den ciang nitak lam den ciang hun kik a maw. In ah hih Pasian dang biak loh ni, milim biakna tu hunah koici om hiam maw? Inah tua hun bekah milim biakpiakna a na om hi lo inah tu hun ciangin le i milim biakna pen koici dan a hiam? I muh theih milim i biak loh hanginah milim i biakna pen nak tam mahmah, biakinn sungah zong milim a kibiabia pen kitam mahmah hi cihte pawl maw? Inah tua khit cianginah hih entertainment, Hollywood movie te, late zanginah Satan inah bang i biakpiakna hong guksak maw, i music te hong guksak cih tua den ciang en to lai ninah. Summary a pai kei leng Pasian inah na a bawlsa nate tungtawn amah le amah hong kilangkhia, biakpiakna pen amah ngiat mah hong kilahkhiatna maw? Nihna, Adam le Eve tungtawn paninah Pasian inah relationship, mutual relationship, khat le khat kizopna pen biakpiakna Pasian inah hong lahkhiatna kimu thei. Tate Kain le Abel tungtawn paninah biakpiakna i cih pen i lungsim thupi, attitude, bang ngimna, bang deihna tawh biakpiakna pia i hiam? Limtaka i hih ding pen a zong Pasian maw? Tua khit ciang Abraham tungtawn paninah biakpiakna i cih pen thumanna lo tawh piang lo, upna lo tawh piang lo, piakkhiatna lo tawh piang lo. Tua khit ciang Mosi tungtawn paninah kiniamkhiatna, biakpiakna i cih pen kiniamkhiatna pan kipankhia hi cih tua tu zingsang lam a en hi ninah. Tun minute 5 break maw sia? Ok. Den ciang kimu kik ni le.